Bueno, claro que sí, continuamos. Continuamos en esta noche. Va para internet, va para internet. Va para güey, abajo. Para la comida que toca bien culero. Y yo me dejo chido su culero. Un saludo para la comida que toca bien culero. Bueno, dice, a ver, un saludo, dice, un saludo especial para la comida que toca bien culero. ¿A poco sí es cierto? Y una porra para la cumbita. No manches, a ver, una porra para la cumbita. ¡Más fuerte! No manches, el fuerte cuando me traía las caguamas, el güey era... Cuando era chalán de sonido. Otra porra, otra porra. Eso es lo que les debía de hablar. Eso es lo que debes de hablar cuando... Déjame pasar, Cuando nos hablan de chalanes. Yo te digo de chalanes, primero empecé con la cumbita. Y después seguí con el pianos. Después seguí con la roda. Y ahorita con el Charlie. Siempre agarrando a cualquier cabrón. Siempre agarrando a cualquier cabrón, la neta, güey, me cae. Es difícil. Richie. Es difícil levantar el pinche barco, pero es más difícil sostenerlo. Para Y ya tenemos internet. 18 años. Para internet. Ya tenemos 18 años en el movimiento sonidero. Y aquí seguimos con todos ustedes. Bueno, vamos a mirar, señoras y señores. Vamos a seguir con todos ustedes. Richie va para internet. Aguanta. Todos quieren sus saludos. Aguante. Que van a hacer nada. Denme chance. Bueno, vamos a ver. Quiero que toda la banda se la siga con las manos arriba. Toda la banda de acá de afuera. Y las manos arriba. Pero quiero ver a toda la banda prendida, más prendida, chingue su madre que no levante las manos. Tú, güey. Ya nada, amigo. Ya no tengo nada. Puro barrio libre. ¿Verdad? Es un hobby. Barrio. Va para el internet, el puto va para el internet.
por internet, este güey, voy por internet. Y se nos tiene la maleta. Luego del video de cielo bajo de los brazos de la maleta. Lacas y Macario. El lugar echado. Paso Berger. Monstruo. El Sabino. Patricia Richie de la buena y la campa. Patricia ahí en corto. No pases por aquí, hijo. Es que la vas a mover ahí, mijo. Es donde está la luz. Vámonos para allá. Para allá, mijo. Miguel. La pinche Richie, güey, no mames. Te voy a subir a internet todavía. No mames. No me quiere. A ver, de todos los que estamos aquí presentes, levanten la mano todos que son solteros y solteras. A ver ahora todos que son casados o casadas y tienen suegra. ¿Qué le decimos a la suegra? Tu mamá no me quiere. Dice que soy un pelado. Dice que soy un pelado. A la verga, la loca en la primera. Y si se quedó la